سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بوصفه تاع خبز دي بتي بان نديروهم خبيزات. وشنو هي؟ نديروا لهم زعتر، نديروا لهم شويه تاع زريعه الكتان، سانوج، حبه الحلاوه، نديروا لهم كامل زراره باش يجي بنين هذا الخبز وصحي، ونعجنوه بزيت زيتون. Donc aujourd'hui on va faire des petits pains à base d'huile d'olive et de thym, des petits pains très bons, très consistants. On va leur mettre des grains de lin, des grains de nigel, on peut mettre des grains d'anis, vous pouvez mettre ce que vous voulez. On aura besoin d'une cuillère à soupe pleine de levure de bière, une cuillère à soupe pleine de sucre. Je vais rajouter un verre de lait tiède, un quart de verre d'eau. دونك الخبز ديالنا نسحقوا فيه مغرفه معمره تاع خميره الخبز، مغرفه معمره تاع السكر، كاس حليب دافئ، 4 كاس ماء. نخلطوهم مليح هذوما المكونات. شوفوني وجدت زراره تاعي، درت سانوج، زراره كتان، حبه الحلاوه و هذه هي بون والسانوج بيان سور. دونك هذوما مازال باش نخلطهم. نخلط هاد المكونات، نزيد لهم شويه فرينه، غير قسمه ندخلوهم 10 دقائق قسمه يتخلطوا مليح. دونك جو في راجوتي environ un verre de farine. Je vais mélanger le tout, je vais les laisser fermenter 10 minutes. Après je vais rajouter encore de la farine et les graines et le sel bien sûr, puis l'huile. دونك انا خلط هادوما مليح، نخليهم يرتاحوا 10 دقائق ونعاود نولي ليهم. دونك هاو الخبز ديالنا خمر. دونك انا ندير هذوك الملح وهذوك كامل لي غران. دونك انا هذوك زراره، انا هذوك بون جو في ميتر لي غران et le sel, l'huile. Moi j'ai mis de l'huile d'olive, donc vous pouvez mettre de l'huile d'olive ou de l'huile végétale, c'est comme vous voulez. استعملوا زيت زيتون وزيت نباتيه. Donc un quart de verre d'huile. Je vais rajouter un peu de thym. J'ai un blanc d'œuf, je vais le rajouter. Donc زيدوا الزعتر، شوفوا الزعتر ناشف. Bon, le thym doit être séché. J'ai rajouté un blanc d'œuf. Le jaune, on va le laisser pour badigeonner les petits pains. Donc الاصفر تاع البيض نخلوه باش نزينوا به البيض تاعنا من الفوق. نخلط هادو كامل المكونات بيدي ولا بالبيتران. Vous pouvez utiliser le pétrin pour ramasser la pâte. Cette pâte n'a pas besoin d'être pétrie longtemps. 5 minutes jusqu'à 7 minutes ça suffit largement. Moi je vais utiliser la main pour pétrir ma pâte. Je vais rajouter de la farine jusqu'à ce que ma pâte se ramasse. Il faut la laisser tendre. العجينه ديالكم لازم تبقى طريه. اللي عنده البرد يقدر يزيد نص باكيج، دي بيان نصف كيس تاع خميره كيميائيه. Vous pouvez rajouter un demi sachet de levure chimique si vous voyez que qui fait frais quand même chez vous. Sinon la levure sèche de boulanger suffit. Donc voici ma pâte, il faut qu'elle reste collante, plus ou moins collante, regardez. Elle n'a pas besoin d'être trop pétrée comme je vous ai dit. Donc c'est du pain express. كما قلت لكم العجينه تاعنا لازم تبقى طريه، ما لازمش تستعجن بزاف. انا عجنتها غير شويه. حبوا تستعملوا دراب الكهربائي ولا غير بيديكم. انا دوك نخليها تخمر نصف ساعه تضاعف الحجم تاعها ونعاود نولي لها. Donc on va la laisser reposer pour qu'elle double de volume environ une demi-heure. الخبز تاعي ها هو ضاعف الحجم تاعو، راهو خمر. راني حنحطو ونقطعو الى 10 قطع صغيره وندير الخبيزات تاعي. Donc voici mon pain. Je vais rabaisser ma pâte. Je vais former un gros boudin. Puis je vais le couper en parts égales. Tout dépend du volume des petits pains que vous voulez obtenir. Moi j'aurai 10 parts. Donc il faut bien enrouler, étaler les ronds, puis les enrouler, former des petits pains. Regardez. Il faut faire comme ça. Et celle-là, je vais la laisser ronde. Comme ça. Donc voici mes pains. Je vais les laisser fermenter une deuxième fois environ 10 à 15 minutes.
Vous pouvez mettre de l'huile, graisser votre papier cuisson. Moi je voulais pas, donc c'est comme vous voulez. Si vous voulez des pains bien dorés, vous pouvez mettre de l'huile par dessous, et en dessus on va badigeonner avec du jaune d'œuf et un peu de lait. دونك الخبز تاعنا ها هو نخلوه يخمر 10 دقائق حتى يضاعف الحجم تاعو. دونك ها هم بعد ما خمروا شوفوا شحال طلعوا. ندير لهم البيض، انا درت صفر البيض وزدت له شويه حليب، تحبوا تزيدوا له شويه قهوه كيما حبيتوا. ومن بعد ندير لهم من الفوق شويه اعشاب بريه، ولا ديروا لهم شويه زعتر ولا سانوج كيما حبيتوا تزينوهم، ونديروهم في الفرن الى الفرن مسخن 180 درجه لمده 25 دقيقه. Donc je vais enfourner mes petits pains dans un four préchauffé à 180 degrés après les avoir badigeonnés avec du jaune d'œuf, une cuillère à soupe de lait pendant environ 20 à 25 minutes. هاو الخبز تاعنا بعد ما طاب شوفوا يجي بزاف هايل بزاف خفيف وفريمون بنين. سورتو تحبوا ديروه مام لي ساندويتش ولا مع الصباح القهوه بزاف هايل، ولا الدراري يدوه معاهم ليكول ياكلوه. لي فريمون كونسيستون ومعمر شتو بزراره، دونك حاجه صحيه بزيت زيتون والزعتر مليح، فيه زعتر دونك مليح لصحتنا. دونك نقول لكم جربوه ماكوش راحين تندموا. دونك voici mon pain, il est vraiment léger, très facile à réaliser. Si vous voyez que la pâte est, je vais vous donner une petite astuce. Si vous voyez que la pâte est trop collante, vous pouvez pas la manipuler, rajoutez une cuillère à café bien remplie de beurre ramolli ou de margarine et travaillez votre pâte avant de la laisser fermenter. Ça va vous donner de la légèreté, de l'onctuosité à votre pain et ça va faciliter le pétrissage. C'est juste une petite astuce qu'on peut faire pour le pain et pour le pain et pour la brioche. Donc حبيت نقول لكم الخبز ديالكم باش يجيكم سهل في الخدمه. كي تكون العجينه هكذاك تتلاصق زيدوا مغرفه تاع قهوه تاع زبده طريه ولا مارغرين وغير مغرفه تاع قهوه برك، قعدوا تخدموا الخبز ديالكم خلوه يخمر والخبز تاعكم يعطي له طراوه هذيك الزبده. ولا شوفوا شحال يجي خفيف وطري. دوك نقسم لكم واحد وتشوفوا. سمحوا لي راه سخون يغلي. شوفوا من الداخل كيفاش يجي. سمحوا لي شوف او مازالو سخون ما بردش. دونك شوفوا شحال يجي طري الخبز ديالنا. نقول لكم جربوه ماكوش راحين تندموا. الى الملتقى الى وصفه جديده باذن الله. سلام. Donc je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette. Merci pour l'intérêt que vous portez pour ma chaîne. Je vous dis à très bientôt. Au revoir.